And is slowly taken Under violence, comfort, silence Who are we mistaken? Are you see?